Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Danas pripremamo jedan jako brz, jednostavan i osvježavajući ljetni kolač, a tu je kolač sa breskvama. Detaljan popis sastojaka nalazit će se u opisu videa, a kroz sve sastojke proučit ćemo i kroz sami video. Za početak u zdjelu dodajem 3 jaja. Ja od ovog recepta nisam očekivala puno, ali sam se zaista iznenadila kad sam ga napravila. Nekako je baš pravi ljetni kolač, lagan, osvježavajući. Što je najbitnije, lagan i jednostavan za napraviti, tako da obavezno ga isprobajte. Dalje dodajem 1 vanilin šećer i 200 g šećera. I sada ću tu da umutim. Ja sam počela mutiti mutilicom, ne znam ni sama zašto, pa sam poslije uzela mikser i to sam fino umutila. Nakon što to fino umutite, dalje ću dodati ulje i jogurt, tačnije 100 ml ulja i 180 g jogurta. Ja sam koristila jogurt masnoće 2,8. Sada ću tu dodatno da umutim mikserom. I ostalo nam je još brašno i prašak za pecivo. Ja sam iskoristila 200 g brašna i 1 cijeli prašak za pecivo. Dakle, dodajem 200 g brašna i 1 prašak za pecivo. Tu ću opet mutiti dok ne dobijem finu i ujednačenu smjesu bez grudvica. Rirnu sam prethodno uključila da se zagrije na 180 stepeni. I pripremila sam okrugli kalup u koji ću izliti ovu smjesu. Možete, a i ne morate dodati papir za pečenje. Tako da, što se toga tiče, kako god vi želite. Ovo naravno možete koristiti i uz neko drugo voće umjesto breskvi, ali ja se nisam pokajala što sam koristila breskve i prvi put sam isprobala neki slatki recept sa breskvama i stvarno je predivan. Lagan, osvježavajući, brz, jednostavan, pravi ljetni kolač. Sada ću breskve da narežem na tanke liske. Nemojte uzimati previše zrele breskve, nećete moći fino narezati na liske, a ako uzmete previše zelene, nećete onda moći lagano odvojiti košpicu, tako da
gledajte neku sredinu. Mislim, mogu to biti komadići, ne moraju biti tanke liske, ali eto. Ja sam se potrudila koliko sam mogla da budu ujednačene ove liske. Potrebno vam je otprilike 5 do 6 breskvi, normalne veličine. Tako da sad sam smjesu izlila u kalup i preko redam te listiće breskvi. Sa breskvama ne možete pretjerati, tako da što više dodate, to će kolač sve biti sočniji i ljepši. Nakon što fino poredate listiće breskve, kolač ide na pečenje. Peče se otprilike oko 40 minuta na 180 stepeni. I to je to. Nakon što se kolač ispeče, možete sačekati malo da se ohladi i prije serviranja odozgo dodati šećer u prahu. To je to. Nadam se da vam se sviđa ovaj recept. Možete mi pisati u komentarima da li ste isprobali kolač, kako vam se sviđa. Hvala vam na gledanju ovog videa. Pretplatite se na moj kanal Samrina kuhinja. I do sljedećeg puta, prijatno!